Lamsogo ani YouTube channel o, hwnkhe jotono phung kaham. Tabuk phungni 6:30 bajwi tongo. Ang saichung saichung no morning walk khainani bagwi bwchajak tabuk. Ang kisa kore stila golok gana. Mwktwrwi swrangna bagwi nogo tong khe khwi mang tongnai. Ani exam khe phainai Saturday ni simi. Hwnkhe tabuk dati bwchawi daily practice khainani. Dati bwchawi kisa himwi. Airpore nogo thangwi porinani. Hwnkhe nogo thangkhe khali thumang tongo. 8ta, 8:30, yakhak bwswk bwchai ang thang. Mwktwrwi paiya bagwi. Hwnkhe tak dati bwchawi morning walk khai hwnkhe tele mwktwrwi swrang gana. Hwnkhe dipor thumai da. Ika Eden College phungni view. Himna le aram nango phung aisiri siri. Naidi borok si ko nagre. Agini gan khwnawi sikla rok. Borok si mar khe morning walk khailaio daily. O college ni park bo se swnam bai kho. Se swnam bai khe sido hawi naijaya ta. Agi rok khe swnam jaya phuru khe kisa guro guro bo naimani bisingo. Tak khe naijaya balok kha. Dol tongkhe hamkha tei logi himnani. Gan dol nogo thangjak hwnkhe bo tini se phainai. Phung aisiri siri tungphlakma se mar. Tabuk nogo kiphil tongo. Aswk himliya tai. 7ta baje naikha. Watwi phaijak se naikha ba pura lama kisimang se ko. Amo se tungphlai tongo hop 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 hai khe. Abo siri siri thanda se wng tongo nangmani horo watwi phai sudu. Aichugo phaijak. Oro nai tongya. Tini ni vlog phunukha norokno kaham kaham tamo tamo khai. Ang ani dolno kwcharwi Chompok Nogorni eko kadakuti tubumani, o kadakuti bo pura bahan mangse, oro bubuk tei kisa misa tongo, bubuk bo kaham mangse, eko naidi, obo joto yathekni bahan mang, pura bahan kaham, hwnkhe bwkha kisa misa, eko naidi bwswk kaham kaham mangjak, chini Agartala rogo pai hwnkhe loss se ebere. Eko oro boksa baby khe tabuk mangso. Yang khai chakmara baja. Oro khe chakmara baja. Amo khe phungni mui dal. Oro khe gudok. Abo kisa sas tongo tong khe ba. Oro duita obo mangso bai chakmara baja khaikha ta. Jesano bwsano khe ang nogo. Mane ani bara o ta. Thoknai. Ang masala riya aswk. Sotwi simi rinai hwnkhe tei wngkha dhania powder. Hwnkhe tei last. Eko naidi, muini colour naithok kha. Naithok wng tongkha. Finish look wngya khamo. Teha tongkho, teha bwtwi ranwi. Sobok twtwi wngkhe se aphuru se painai. Garam masala last. Tabuk bwkha khe thang tongo. Bag tongmani bazar khe thang tongo. Yang di bawah sini. Yang di thangwi sa ta. Ek somoni bazar sopaijak. Naigina hati tam tam tong. Yang khe pala. Ale paiya, koyekdin pore paisi mano. Yang digi se paini desi. Desi. Yang digi khe desi mwkhwtwng tongo. Aro khe exam kasu phuru se painai. Phainai Saturday ni simi ani. Final exam, semester exam ta. Hingke aboni swkang pai. Hingke exam phuru kisa khai. Berma bwtwi yo phano riwi chaimani ta. Gari khe sanai. Bai khuna gari sejna song phuru. Baire ni sejna to charge khaimani. Takai no thangwi rwna. Ma chongmani o bazar hati khe tei haplaikha print out khaina bagwi. Oro print out khai tongo. Print out khaina bagwi rijak, print out khai tongo. Exam gana hwnkhe na note khaina sela khe print out ma khario. Swinani sela rok hwnkhe. Nogo sokpaikha ang. Twi ekbare borof pai tongma naigari. Ekbare thak thak. Ai khorang kha khorang. Mayo aswk kwrak. Pura borof jongjak twi. Lebu sorbot nungnai hinwi twi phaimani. Tago bo kisa se ma bwthangnai. Ar pore se nungmanai. Aswk borof nungma glak ma. Hwnkhe ani tinini vlog oro no mwthak sinai. Chajak khe like, share, subscribe khai di. Tei comment khaina ta pokdi. Hambai.